Iawn, fod y da i chi bobl. A chroeso cynnes i chi yma i gyfarfod Cymdeithas hanes Plaid Cymru. Falle mae'r peth cyntaf y dylwn ni wneud ydy jyst diolch i'r rhai sydd wedi trefnu'r cyfarfod ac i'r rhai sy'n helpu wedyn hefo'r offer technegol. Falle bod rhai ohonoch chi wedi sylwi na Dafydd Williams sy'n sefyll o flaen chi fel oedd i fod i gyfeirio. Ond Dafydd Griffiths o'r enw cyntaf o'r leian gyffredin gyda fi. Felly fi sy'n cael y fraint o gyflwyno y siaradwr. Ac yn dweud y gwir bod y llun o'n i a Dafydd sydd fel y gwyr llawer iawn ohonoch chi wedi rhoi gwasanaeth gwerthfawr i Blaid Cymru dros sawl blwyddyn. Oedden ni'n cyd-edrych ar beintiad trawiadol iawn, yr un coch yna, gan Ifor Davies o dri arwr Penyberth sy'n crogi ar y dde wrth i chi fynd i mewn i'r arddangosfa gelf. Felly mae Penyberth yn bod ymhell o faes o'r Eisteddfod fel y gwyr nifer ohonoch chi, a llosgi'r ysgol fomio yn parhau i fod yn thema heddiw. Ond agwedd newydd da ni am i gweld bore yma, sef agwedd cyfreithiol y llosgi a'r ddau achos llys oedd yn dilyn hynny. Mae'r gwestai heddiw yn cyfuno adnabyddiaeth o'r mudiad cenedlaethol a gwybodaeth ofn o'r gyfraith. Wel, pwy ydi o tor y llun ydych chi? Wel, dyma fo'r bonwr Keith Bush. Efallai fod byd Peirianneg wedi colli seren pan benderfynodd Keith newid cyfeiriad i astudiaethau a throi i fyd y gyfraith. Ond yn sicr fe elwodd Cymru ar y newid. A bore yma mae gynnon ni fa'r gyfreithiwr, awdur ac academig o'r radd Flaena. A dyn un o brif swyddogion Llywodraeth Cymru a'r Cynulliad Cenedlaethol. Ac erbyn hyn mae'n gymrawd cyfraith Cymru ym Canolfan Llywodraethiant Cymru ym Prifysgol Caerdydd. Dwi'n bod ar ynhau trwy nos yn ymarfer y cymalau yna felly de, nid yn siŵr bod nhw ddeall cadw i bawb, gobeithio bod nhw. Dwi a nifer ohonoch chi wedi cael y cyfle cyn heddiw i glywed Keith yn treithi. Mae hynny wedi bod ar ystod eang o bynciau. Mae 10 nodi falle nifer ohonyn nhw'n gysylltiedig â'i ardal enedigol Tregaron. A chawson ni mo'n siomi. Felly braf ydy gallu dweud yn hyderus na chewch chi mo'ch siomi bore yma. Wrth i Keith Bush gyflwyno golwg newydd ar achos yr ysgol fomio. Newch chi roi croeso cynnes iddo yn lledu o'r tân yn llun yn y cefn y mancw i gyrraedd crisiau Keith y fan hyn. Iawn, diolch i chi. Diolch yn fawr iawn Dafydd am y cyflwyniad caredig a diolch yn fawr iawn i'r Cymdeithas am yr anrhydedd o gael cyflwyno y sylwadau sydd gyda fi ar achos, ar Agweddau cyfreithiol achos Penyberth. Fel dyn ni, mae'n siŵr, bydd chi gyd yn gwybod, fe ddaeth yr achos i ben yn llys yr Old Bailey, llys troseddol canolog yn Llundain ar bedwerydd ar 15 o Ionawr 1937. A hynny felly, tua 4 mis yn unig ar ôl y digwyddiad a arweiniodd at yr achos. Anfonwyd y tri, Saunders Lewis, Lewis Valentine a DJ Williams, i garchar yn 9 mis am ddifrodi eiddo yn groes i adrannau 51 o ddeddf difrod Malaysis 1861. Oherwydd i bod nhw wedi cael yn eog o losgi yn anghyfreithlon ac yn fleisus adeiladau a deunyddiau ar dir a wedi bod yn rhan o fferm Penyberth, ger Penrhos, dim ond rhyw bwyr lle i ffwrdd o lle dyn ni'n y bore yma, ond a oedd bellach, diwedd 1936, yn cael ei droi'n ysgol fomio ar gyfer yr RAF. Rhan oedd y weithred o ymgyrch yn erbyn yr ysgol fomio
arweinwyr gan Blaid Genedlaethol Cymru fel oedd hi'n cael ei adnabod ar y pryd, ac wrth gwrs oedd y tri yn aelodau blaenllaw o'r blaid honno. Saunders Lewis yn llywydd arni ers tua 10 mlynedd, ac o'i blaen am tua blwyddyn oedd Lewis Valentine wedi bod yn llywydd y blaid. Ac o'r cychwyn cyntaf, bwriad y tri oedd cyfaddu'r y ffaith bod nhw wedi cymryd rhan yn y llosgi mwyn medru dod ar achos i sylw'r cyhoedd trwy gael prawf o flaen rheithgor yn Caernarfon, yng Nghymru, yn sicr. Ond, oherwydd bod y brawdlys yn Caernarfon wedi methu a chael y tri yn euog, fe ddewn ni at hanes y nifaith o law, fe symudwyd yr achos i Lundain, ac yn rhyfedd iawn doedd y rheithgor yn Llundain ddim yn cael yr un trafferth i'w cael yn cael yr un. Nawr, adroddir hanes y llosgi mewn gan nifer o bobl a gymerodd rhan ynddo. Mae hi'n angofiant J. Jones, ysgrifennydd Plaid Cymru ar y pryd, yn adrodd llawer iawn o'r hanes. Valentine, cofiant i Lewis Valentine gan Alwel Fitl, ac oddeitir tân, hunan gofiant Owen Roberts, a ddatgelodd prin dipyn am gefndir y digwyddiad. Ond ynglyn â'r agweddau cyfreithiol, ffynhonnell safonol ydy'r llyfr Tân yn Llun, gan ddadgyfreithiwr ifanc 50 oed, Dafydd Jenkins. A ddaeth, wrth gwrs, wedi hynny yn yr athro Dafydd Jenkins, y prif arbenigwr ar gyfraith Hywel. Ond oedd Dafydd Jenkins mewn cysylltiad gyda y Blaid, yn aelod blaenllaw ohoni, gweud y gwir, ac fe sgwennodd hanes yr achos, gan gynnwys beth ddigwyddodd yn y llysoedd, yn union ar ôl i'r digwyddiadau. Felly, gyhoeddwyd Tân yn Llun, a mae'n ail argraffiad i gael chi'n siŵr bod yn gyfarwydd, ac sgwennwyd Tân yn Llun yn 1937. Nawr, dwi'n ddyledus iawn i Tân yn Llun, ond dwi wedi medru tynnu ar ffynonellau nad oedd ddim ar gael i Dafydd Jenkins nac i'r awduron eraill ynglyn â cefndir, beth oedd yn mynd ymlaen tu ôl i'r llenni. Wel, dyn ni wedi edrych ar ddiwedd y broses, dechreuodd y broses, tua hanner awr wedi 2 yn y bore, ar ddydd Mawrth y 8 o Fedi 1936. Pan gerodd y tri mewn i swyddfa heddlu Pwllheli, a gofyn am gael gweld y prif heddwas ar gyfer yr ardal, sef yr uwch arolygydd William Moses Hughes. Wel, doedd Mr Hughes ddim ar ddyletswydd am hanner 2 yn bore, ac gofyrodd Constable Preston, a oedd ar ddyletswydd, beth oedd mor bwysig i godi yr uwch arolygydd Hughes allan o'r wely. A'r ateb a gafwyd gan Lewis Valentine oedd, mae Penyberth ar dan. Wel, oedd ni'n ddigon i ddarpwyntio Constable Preston i ffonio i fyny a fe ddaeth yr uwch arolygydd Hughes yno yn ddian iawn. A pan gyfeiriodd rhoddodd Saunders Lewis lythyr iddo. A dyma y llythyr. Nawr, pan ydych chi'n edrych ar y llythyr, mae'n edrych yn dan ffurfiol y beth i gwir. Dyma ddogfen sydd yn cyffesu i ymosod ar eiddo y wladwriaeth. Llawysgrif, a chi'n gweld allan yn y cofnau yn y chwith, mae'n dweud
rhywbeth fel, use this column only for the question number. Of course. Oedd Cymdeithas wedi penderfynu mae wedi defnyddio papur arholiad Prifysgol Abertawe. Wel, pam hyn? Wel, fi'n credu reswm oedd y tri yn ceisio gwneud pob peth i ysgolni unrhyw fath o gysylltiad ffurfiol gyda Plaid Cymru ac a swyddfa Plaid Cymru. Felly, dim defnyddio papur Plaid Cymdeithas Cymru, dim defnyddio hyd yn oed teipiadur Plaid Cymdeithas Cymru, felly sgwennu'r cyfan allan. Felly hefyd byddwch chi'n sylwi, os oes gyda chi llygau da iawn, bod y llythyr wedi dyddio, wel, mae'n dechrau trwy gyfaddau, mae'n cyfaddau bod ni'n cydnabod ein cyfrifoldeb am y difrod am weithwyr a'r adeiladau'r gwersyll bomio y nos hon Medi'r 7. Wel, sy'n awgrymu, wrth gwrs, doedden nhw ddim yn disgwyl y bydde'r digwyddiad yn digwydd ar ôl hanner nos. Y cynllun oedd bod nhw'n gwblhau popeth cyn hanner nos yn dweud ar y 7. Ond oherwydd amryfysedd ar ran DJ Williams a lwyddodd i dorri i fus a gorfod cael triniaeth meddygol fi oedd hi ar ôl hanner nos pan gyflawnwyd yr weithred. Ac oedd y llythyr wedi cyfeirio at brif gwnstabl Sir Gaernarfon. Nawr, wy'n cyfeirio chi cyn edrych ar y sleid nesaf. Rhaid gofyn y byddwch chi'n cael sioc. Achos dyna prif gwnstabl Edward Williams, prif gwnstabl Sir Gaernarfon, ar y pryd, credu bod gwisgodd yna pob dydd yn fe, ond yna i lyfrau orau. Ac yr oedd un o'r pethau cyntaf naeth uwch arlogi Hughes oedd ffonio i fyny y prif gwnstabl yn Caernarfon i ddweud oedd beth oedd yn mynd ymlaen. Nawr, chydig iawn o sylw sy'n cael ei roi i Edward Williams yn y hanesion am y digwyddiad, ond mewn gwirionedd, roedd ei rôl yn hollol ganolog. Brodor o Lanllechyd, mab i chwaraewr, wedi dechrau gwaith yn y chwarae ei hunan, ond pan oedd yn 20 mlwydd oed, penderfynodd bod e am fod yn heddwas. A fe aeth i Lundain ac ymuno ar Met. A treulio 2 flynedd yn heddlu'r Metropolitan yn Llundain, cyn dychwelu i Sir Gaernarfon. Felly yn 1896, yn geri oedd y pan ddaeth yn ôl i Sir Gaernarfon, a gweithio i ffordd i fyny o fod yn gwnstabl i fod yn brif gwnstabl. Oedd yn dipyn o gamp, fe oedd yr ail person i esgyn yr holl ffordd o fod yn aelod cyffredin o'r heddlu i fod yn brif gwnstabl. Ar y wyneb, roedd i berthynas gyda y Plaid, gan gofio wrth bod swyddfa Plaid Cymru ar y pryd yng Nghaernarfon, a Jerry Jones yno, yn byw yno, yn rhedeg y Plaid, roedd, felly bydd e'n dod i gysylltiad gyda ysgrifennydd y Plaid, a hefyd gyda cyfreithiwr Plaid Cymru, sef Mr E.V. Stanley Jones, cyfreithiwr yn dre, bydd e'n dod i gysylltiad â'r rheini yn aml iawn. Nawr, dwi'n bod as os na unrhyw un yma sydd yn perthyn i Mr Edward Williams. Os oes, dwi'n mynd i ddechrau trwy dweud, wel, yn dyn rhagorol mewn llawer o bethau. Yn egniol, yn ddiwydd, yn uchelgeisiol, yn drefnus ac yn y blaen. Ac yn dyn teulu cariadus iawn. Ond oedd e'n hen lwynog dailwynedol. Roedd e'n enghraifft, pan fydde fe'n siarad gyda pan fydde yna anfon llythyr at E.V. Stanley Jones,
Dear i fi oedd y llythyr yn cychwyn, dde, ac oedd i fi Stanley Jones yn ateb nôl, Dear Chief. Felly, ac yn eitha hyffyddiog bod Edward Williams wedi cael rownd o golf ambell i dro gyda i Stanley Jones. Felly, popeth yn gyfeillgar, hyd yn oed yn resol cael weithiau. Ond y gwirionedd oedd bod Edward Williams yn hollol eleniaethus tuag at Blaid Genedlaethol Cymru. Ac yn teimlo bod y math o bobl oedd yn cefnogi Plaid Cymru wedi cael ei tynnu o ddosbarthau o bobl, fathau gwahanol o bobl oedd e'n teimlo oedd yn anheus. Achos yn fy marn yn ddigon clir mae swyddogaeth yr heddlu un Williams oedd nid amddiffyn pobl sy'r Gaernarfon, ond amddiffyn y wladwriaeth yn erbyn pobl sy'r Gaernarfon. A fe welwn ni dystiolaeth o hynny nes ymlaen. Ac un o'r pethau oedd yn dal i gorddi Edward Williams 4 blynedd ar ôl y digwyddiad oedd beth ddigwyddodd ar ddydd Gwyldewi 1932 pan aeth J.E. Jones a 3 o bobl eraill, 3 o gefnogwyr eraill, gan gynnwys gyda llaw 2 ddarpar gyfreithiwr, felly dwi'n clywed am y Bethty lawyers ac yn y blaen, oedd yr un peth yn digwydd hyd yn oed yn y 30au, oedd yna 2 ddarpar cyfreithiwr yn rhan o'r tîm o 4 aeth mewn i dŵr yr Eryr yn Castell Caernarfon, tynnu lawr yr Union Jack a chodi'r wraig goch yn ei le. Ac yr oedd hyn wrth gwrs yn rhywbeth oedd yn cythryddo Edward Williams yn fawr iawn, ond y broblem oedd doedd e ddim yn gallu dod o hyd i unrhyw drosedd oedd y bobl yma wedi cyflawni, ynddo? Ac i rwbio halen i'r bryw, y flwyddyn ganlynol, yr oedd yr protest yma wedi dod yn seremoni swyddogol. Gyda neb hain a Lloyd George yn llywyddu ar y seremoni o godi'r wraig goch dros dŵr yr Eryr. Felly, gan Edward Williams ddim llawer iawn o feddwl o bobl fel Lloyd George, bygystal ar blaid. Ond, oedd Edward Williams yn meddwl bod digwyddiad trwy'r yr Eryr mor ddifrifol fel bod e wedi reportio'r peth at MI5. A fe agorwyd ffail gan MI5 ar Blaid Genedlaethol Cymru yn sgil digwyddiad hollol ddiniwed yma mewn gwirionedd yn yr Eryr. Beth yna, pan glywodd Edward Williams am beth oedd wedi digwydd yn Penyberth, wrth gwrs, oedd yn deall arwydd o cad hynny, gyda. I farn ef, a fynegwyd chydig ddyddiau ar ôl hynny, yn breifat, wrth gwrs, oedd bod Plaid Genedlaethol Cymru yn a noisy creek, which needs checking. Felly, oedd yn chwilio am resymau i atal i ffwyno'r blaid. Ac fel tystiolaeth o'r ffaith bod yr angen ffwyno'r blaid, fe ychwanegodd fath o bobl oedd yn perthyn i Blaid Genedlaethol Cymru. It is mainly composed of ministers of the gospel, school teachers, college students, ac yn waith na dim byd arall, and members of the non-conformist body. Dwi'n deall yn iawn lle oedd Edward Williams yn mynd ar gorau i Sul. Ond, wrth gwrs,
beth oedd, sut felly I ymateb i'r hyn oedd wedi digwydd yn Penyberth? Nawr, beth ddigwyddodd oedd fod, os oedd yna oblygiadau gwleidyddol amlwg yn perthyn i'r digwyddiad. Ac fe gysylltodd Edward Williams yn syth a swyddfa y cyfarwyddwr elfeniadau cyhoeddus, y DPP, Director of Public Prosecutions yn Llundain, mwyn rhybuddio nhw y byddai fe'n gofyn iddyn nhw I gymryd yr achos drosodd. Oherwydd y drefn oedd mae'r heddlu oedd yn penderfynu pwy oedd yn erlyn yn y llysoedd yn lleol, naill ai trwy I cyfreithwyr I hunain, neu trwy gyflogi cyfreithwyr preifat I wneud y gwaith. Ond oedd swyddfa DPP ar gael I gamu mewn petai angen ar gyfer achos oedd yn eithriadol o sensitif neu anodd neu bwysig, neu ddifrifol. Felly, dyma swyddfa DPP yn dweud wrth fe, fel y peth I wneud ydy, edrychwch mewn, cyhirwch y bobl yma o rhywbeth, ac oedden nhw'n awgrymu adran 51 o ddeddf, niwed neu difrod anghyfreithlon cyffredin felly, ond gan wneud un glir yn falle bydd yna cyhiriadau mwy difrifol yn dilyn ac edrychwch mewn, castrwch y tystiolaeth a dewch nôl I ni gyda mwy o dystiolaeth am yr hyn sydd wedi digwydd. Felly ymddongosodd y tri gerbron yn adron Pwllheli a'r Brynhawn yr 8 o Fedi, I Stanley Jones yn I cynrychioli nhw, yr ymadron yn gohirio'r achos am wythnos ac yn rhyddhau y tri ar y fechniaeth. Ac anfonodd Edward Williams wedyn yn y dyddiau canlynol adroddiad llawn o'r heddlu I swyddfa DPP yn Llundain ac cadarnhau bod am iddyn nhw erlyn y tri o flaen y llysoedd sydd yn adron. Awgrymau, wrth gwrs, falle byddai'n syniad iddyn nhw I ddod I gysylltiad gyda cyfreithwyr lleol mwyn cydlynu ac I helpu nhw gyda bethau od yn digwydd yng Nghymru fel bod pobl yn siarad Cymraeg ac yn y blaen. Nawr, peth naturiol iddo fe awgrymu bydden nhw'n cysylltu gyda y cyfreithwyr oedd yn gwneud gwaith yr heddlu yn ardal Llŷn ac Eirionydd. Ond na, oherwydd y person hwnnw, y cyfreithiwr hwnnw, oedd yr henadur William George. Brawd David Lloyd George. Preswm y Prif Constable am gynghori y DPP I ysgoi William George oedd, his sympathies lean towards the nationalists. Tuedd amlygwyd yma yn y Prif Constable gan araith a wnaed gan William George mewn cyfarfod o gyngor Sir Caernarfon y diwrnod ar ôl i'r llosgi ddigwydd. A hefyd ychwanegodd bod William George mewn partneriaeth gyda'i fab, W.R.P. George, y prifad W.R.P. George nes ymlaen. A oedd one of the 4 young men who pulled down the Union Jack from the flagpole at Canolfan Castle on St. David's Day, 1st of March 1932. One of the others was Mr. E.V. Stanley Jones, solicitor Canolfan, who acts for the defendants in this case. Dyma'r dihiro gyda'r DPP fod yn ofalus iawn yn ddyn ar nhw. Gyda W.R.P. George, Pyn y dynwyd yn 1940 pan oedd e'n gorfod gweithio ar ffarm oherwydd bod e'n wrthwynebydd cyfrifoldol. Reit. Oedd yn ei lythyr at y DPP, yr un lythyr, wedodd y Prif Constable, bod e'n gweld achos Penyberth, yr ymysoniad ar Penyberth, fel bygythiad gwirioneddol I gyfraith a threfn.
Oedd e wedi clywed bod yna 3 aelod arall o'r blaid eisoes wedi dewis. Hefa'r 3 yn cael ei hanfod i garchar i gamu mewn i'r sgidiau ni ac i ymosod unwaith eto ar y safle mwyn atal cwblhau'r ysgol Rhondda. Nawr, fe gasglwyd tystiolaeth yn beth eraill am y difrod a wnaed i'r safle. A'r cyngor oedd, y tystiolaeth oedd, bod difrod o dros 2,000 o bunnoedd wedi gwneud. Yn cyfateb i 120 o filoedd yn ein harian ni, ynghyd â'r difrod pellach gwerth 300 pint i eiddo rai o'r gweithwyr oedd ar y safle, achos oedd rai o'r gweithwyr oedd eu tools nhw, ar y safle ac wedi cael ei dynstio. Ond eiddo y llywodraeth mewn swm sylweddol. A pan ddaeth yr achos yn ôl Erbon yn adon Ffraceli, fe gyhuddiwyd y 3 o drosedd pellach, sef un yn erbyn adran 5 o ddedd 1861, llosgi adeilad trwy darn, arsen, felly. A llosgi adeilad cyhoeddus, sef yn yr achos yma adeilad un o'r siediau yn dechnegol o'r adeilad oedd yn perthyn i'r goron. Ac fe anfonwyd y 3 i sefyll i prawf ymrawdlys Caernarfon a oedd i gychwyn mor gynnar ar 30 o Hydref, felly 5 mis ar ôl i nhw yn ddangos y flaen y llys yn adron. Dyw pethau ddim yn symud cwrt mor gynnar y pethau yma. Roed, gan edrych ymlaen at y frawdlys, nath yr ysgrifennydd, nath y DPP Canolfan, Mr Arthur Sefton Cohen, ysgrifennu nôl at Prifysgol Williams i ofyn am wybodaeth cynorol. Roedd yn amlwg wedi cymryd o ddifri rhybuddion y Prifysgol bod y drosedd yn rhan o ymgyrch o dor cyfraith a ran y blaid, ac wedi sylweddoli y gallai aelodau'r blaid neu cefnogwyr gael ei dewis i fod yn aelodau o'r rheithgor, a oedd yn penderfynu'r achos. Holodd a oedd gan y Prifysgol reswm i gredu na fyddai'r treial yn un teg o'r revenue. Ychwanegodd, I should also want to know if it is possible for you to obtain a copy of the jury panel before the trial and to let me have it together with your observations upon anyone on the panel so that I may instruct counsel as to whether a challenge should be made to any particular juror. Nawr, yr arferiad ar y pryd oedd, unrhyw un oedd yn cael ei alw i wneud gwasanaeth rheithgor, roedd ei enw yn cael ei gyhoeddi. Ac o'n y rhestr, felly o'ch yn gwybod o flaen llaw, ond na tua 100 o bobl wedi cael ei gweithio i ddod i'r brawdlys mewn bod ar eich gorau. Ac oedd e am i'r Prifysgol dynnu sylw i unrhyw rhai oedd yn gefnogwyr amlwg i Blaid Cymru. Wel, atebodd y Prifysgol, ateb y cwestiwn cyffredinol yn gyntaf, there is a strong feeling of sympathy for the defendants amongst the party, comprising mainly of students, school teachers, non-conformist ministers, ac erbyn oedd wedi ychwanegu dosbarth arall o bobl oedd yn hapus gyda nhw, and a fair number of quarrymen. Gweithio'r ffaith mai o'r cefnir hwnna, neu falle oherwydd bod e'n dod o'r cefnir hwnna. It is difficult to express an opinion as to whether the trial is likely to be a fair one. As far as I've been able to scrutinise the panel of jury, apart from my remarks thereon, I am of the opinion that the jury will be guided by the evidence. Beth felly oedd y sylwadau oedd wedi gwneud ar reithwyr, darpa reithwyr benodol? Wel, allan o'r 56 ar y rhestr gwreiddiol, oedd 4 ddim yn gallu dod, rhyw reswm i gilydd yn sâl yn beth bynnag, oedd 52 ar ôl, ac oedd 4 ohonynt, 4 allan o 52 felly, marn Prif Constable Sir Gaernarfon, yn sympathisers of the party. Ac un arall
an active leader in the Welsh National Party, oherwydd, credwch chi neu beidio, person cyntaf ar rhestr o ddarparheithwyr oedd W. Ambrose Ben. A dwi'n credu bod chi'n beio ar y rhywbeth bethau wedi dweud, falle bod e ddim yn wrth yn y priodol iddo fe wasanaethu ar y weithgor. Mae'n wedi gan bod e'n gyfaith agos iawn gyda Lewis Valentine. Beth bynnag, pwy oedd y barnwr yn ei gwrando'r achos yma? Wel, y dyn yma, Sir Wilfred Hubert Hoyer Lewis, aned yn Llundain ond o dras Cymreig, oedd ei dad ci wedi bod yn y ffeiriad yn Sir Benfro am flynyddoedd naeth, ac wedi byw bywyd hollol i byw wedi gweld o'i nes bod Mr Gladstone yn penderfynu bod yn amser i beodi ambell i Gymro i fod yn esgob yng Nghymru. Felly amser i'n reit, fe ddyrchafwyd tad ci Sir Wilfred Lewis i fod yn esgob Llandaff. Ac ar ôl hynny fi, oedd fab y tad Mr Lewis yn ddargyfeithiwr, ac wedyn daeth Mr Lewis i gynnytyn ac i dychen mawr. Nawr, y sefyllfa gyfeithiol ar y pryd oedd mae seil bod defnyddio Edmund Davies oedd yn cynrychioli Sir David Hughes Parry, ac yn dweud wrth ymysgyn i dir a gwiri fel wedi gweithio allan gan yr amddiffyniad, sef ei bod yn ceisio oedd e'n wybod oedd yn ddi-Gymraeg. Oedd e'n wybod oedd yn ddi-Gymraeg. Am ryw reswm oedd e'n ddim deall, a fe ddisgrifiodd hynny fel ffati ac yn aelod blaen llawer o'r sef amddiffyniad hynny o y tri oedd i ollwng bomiau o awyrennau. Saunders Lewis yn cymryd agwedd mwyd wedi penderfynu adeiladu'r ysgol bomio heb gael gwrthwyneb yn erbyn Cymru. A oedd hynny'n wir, neu a oedd hynny'n wir? Wel, dim cweit yn gymharu. Oherwydd ar ôl, dyn ôl at Sir Edward Lewis, ar y 5 ar 20 o Hydref, 12 diwrnod ar ôl y treial cyntaf yn Caernarfon, ysgrifennodd Prif Constable Williams at y DPP gyda'i sylwadau ar y hyn oedd wedi digwydd. Ac yn ei lythyr, rhan bod o'r copi o'r rhestr darparheithwyr, yn nodi pwy oedd wedi gwasanaethu ar y weithgor, pwy oedd wedi cefnogi eog, a pwy oedd wedi cefnogi di-eog. Nawr, fi'n gweld o'r athro Edward Lewis yn cael ei ddychryn yna gan y syniad bod pobl yn holi rheithwyr, pwy pa ffordd oedd yn pleidleisio. Doedd y gyfraith ddim yr un peth yn y dyddiau hynny, ond oedd y Prif Constable wedi gwneud discreet inquiry, fi'n gwybod yn iawn beth oedd yn mynd i'r gwyth. Ar un o hynny nath pleidleisio yn erbyn eog oedd gŵr o'r enw John Harlech Jones o Gricieth, a fe oedd fforman y rheithgor. Ac oedd wedi bod yn chwyncio ar Lewis Valentine. A fe ei chwilio am Lewis Valentine ar ôl y grandawiad a dweud wrtho fe, drychwch Mr Valentine, dwi'n falch iawn bod y drin sicrhau bod chi ddim wedi cael eog. Oedd, fel mae'n digwydd, falle bod chi ddim yn cofio, ond mae fy wraig i, pan o'r un ferchlach, oedd hi'n byw drws nesaf i chi, yn Wrexham. A wedodd chi, cyn mi ddod John, wedodd chi, os byddwch chi ar y rheithgor yna, ac yn cael Lewis Valentine yn eog, peidiwch athro fferthu dod adre. Felly, yn y llythyr, dangos bod 5 allan o 12 o rheithwyr wedi bod yn anfodlon i gael y tri yn eog. A cyfeiriodd y Prif Constable at y ffaith bod mae dorf wedi ymgasglu tu allan i'r llys gan gynnwys yn ôl y Prif Constable students from Agweddau University, female school teachers,
and unemployed quarrymen from outside Caernarfon. Ac oedd canlyniad y penderfyniad neu diffyg penderfyniad oedd a great stimulus for the party, and it is said by them that a similar result will happen again if the defendants appear before a Welsh jury. Casgliad Edward Williams felly oedd bod penderfyniad y rheithgor wedi bod a challenge to the law of England, a bod ffennog trwy fynegu farn that a fair trial cannot be obtained here, and that the trial should take place, if possible, at the Old Bailey. Nawr dyna digwydd, yr oedd y twrnau cyffredinol a'r cyfarwydd o'r arbenigwyr na'r cyhoeddus yn fodlon ystyried symud yr achos nid i Loegr, ond i rywle arall yng Nghymru. Ond erbyn iddyn nhw sylweddoli cymaint oedd y gwrthwynebiad yng Nghymru i symud yr achos yn Llundain, roedd hi'n rhy hwyr, oedd nhw wedi gwneud i cais yn barod, a felly doedd hynny ddim yn bosibl. Beth bynnag, mae'r amser wedi rhedeg allan, ond y pwynt dwi'n wedi ceisio gwneud ydy hyn. Pwy gychwynnodd, lle tarddodd y syniad o symud achos Penyberth o Gymru i Loegr? Nid yn swyddfa y DPP yn Llundain, nid yn Cymrawd twrnau cyffredinol, nid gan Mr Dylwen Stable, yr elyniad, ond yn swyddfa prif gwmstafl Sir Gaernarfon. Felly, dyn oedd ei gyflog yn cael ei dalu gan bobl Sir Gaernarfon, oedd yr un oedd yn bennaf gyfrifol, nath erioed sôn am beth yn gyhoeddus, ond i syniad yn reiddiol, oedd amddifadu pobl i sir o'r cyfle i wneud cyfiawnder yn yr achos yma. Diolch yn fawr. Chi na fyddwch chi ddim yn cael eich siomi. Ac yn sicr felly, da ni'n ddiolchgar iawn chi am rannu dy wybodaeth a'r syniadau hefo ni ffordd yma am